En ce deuxième jour de la 5e semaine, nous allons voir le psaume 33. Rejoice in the Lord, all ye righteous, for it becometh well the just to be thankful. Praise the Lord with harp. Sing praises unto him with the lute and instrument of 10 strings. Sing unto the Lord a new song. Sing praises lustily unto him with a good courage. For the word of the Lord is true, and all his works are faithful. He loveth righteousness and judgment. The earth is full of the goodness of the Lord. By the word of the Lord were the heavens made, and all the hosts of them by the breath of his mouth. He gathereth the waters of the sea together, as it were upon an heap, and layeth up the deep as in a treasure house. Let all the earth fear the Lord. Stand in awe of him, all ye that dwell in the world. For he spake, and it was done. He commanded, and it stood fast. The Lord bringeth the counsel of the heathen to naught, and maketh the devices of the people to be of none effect, and casteth out the counsels of princes. The counsel of the Lord shall endure forever, and the thoughts of his heart from generation to generation. Blessed are the people whose God is the Lord, and blessed are the folk that he hath chosen to him to be his inheritance. The Lord looked down from heaven and beheld all the children of man. From the habitation of his dwelling he considereth all them that dwell on the earth. He fashioneth all the hearts of them, and understandeth all their works. There is no king that can be saved by the multitude of an host, neither is any mighty man delivered by much strength. A horse is counted but a vain thing to save a man, neither shall he deliver any man by his great strength. Behold, the eye of the Lord is upon them that fear him, and upon them that put their trust in his mercy, to deliver their soul from death, and to feed them in the time of death. Our soul hath patiently tarried for the Lord, for he is our help and our shield. For our heart shall rejoice in him, because we have hoped in his holy name. Let thy merciful kindness, O Lord, be upon us.
like as we do put our trust in thee. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Ghost, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Le psaume 33 est un trésor de raison de louer et de faire confiance au Seigneur. C'est un appel puissant à l'adoration, nous rappelant l'amour et la puissance immense de Dieu. Ce psaume s'adresse directement à nos cœurs, nous exhortant à nous réjouir dans le Seigneur et à nous fier à sa parole. C'est un beau mélange d'adoration, de reconnaissance de la souveraineté de Dieu et de témoignage de sa fidélité à travers les générations. Le contexte du culte dans le psaume 33 est plutôt significatif. On pense qu'il a été écrit à une époque de paix et de prospérité en Israël. C'était une période où les Israélites étaient encouragés à réfléchir à leur bénédiction et à reconnaître la main de Dieu dans leur réussite. Au lieu d'attendre que les ennuis se tournent vers Dieu, le psaume 33 appelle les fidèles à toujours se réjouir en lui. Le psaume 33 commence par une instruction claire de se réjouir et de louer. Il s'émerveille ensuite dans la création de Dieu, soulignant le pouvoir de sa parole de faire exister l'univers. Finalement, ce psaume reconnaît le contrôle souverain de Dieu sur l'histoire et les nations. Ces thèmes sont intemporels et trouvent un écho auprès des croyants de génération en génération. Ils nous rappellent que quelle que soit notre situation, il y a toujours une raison de louer Dieu. Son amour et sa fidélité sont immuables et constituent une base solide pour notre foi. Le psaume 33 nous aide à découvrir l'adoration dans sa plénitude, à travers des chants, une musique habile et une confiance sincère dans la parole de Dieu. On peut trouver une connexion plus significative avec le divin. L'assurance que le plan de Dieu est souverain et inébranlable nous donne une solide base d'espérance. Ainsi, les leçons du psaume 33 restent une lumière directrice, nous encourageant à faire confiance à l'amour et à la direction du Seigneur à chaque instant de notre vie. Prions. Père du ciel, m'inspirant du psaume 33, je découvre que l'appel répété à l'espérance et à la confiance en toi est un principe directeur pour ma vie. Je prie pour que je puisse apprendre à placer mes attentes non pas dans les promesses du monde, mais dans ton amour inébranlable. Que ce changement de perspective puisse fondamentalement changer la façon dont j'aborde les défis et les opportunités, renforçant ma foi dans les conseils et les provisions. Toi qui es toujours à mon écoute. Amen. Piste de réflexion. Premièrement, quelle est pour vous la signification de l'adoration dans le cheminement de foi? Deuxièmement, quel rôle joue l'espérance dans la confiance dans le Seigneur selon le psaume 33?